E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah o u pynsñiaw cha phi, wa yap ka wi ka bru hadien wa dih ko yei dawai wa e bakla ki ya ka na pharmacy. Ha wa kamtæ kammon jia ini waroh, wei heiwon ini wa jia, tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yoh tip i yeiwa sakhiat. Tæ ham dam leh u ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ha i wi ne i jia wa sñiawteiñ, iwa man leh i jia wa sñiaw wyrai, heiwa da em ka wi ka bru kawa 32 snem i rta, da duh ka pli yei jingim wa kordor yong ka hadien wa dih ko ya i dawai wa e bakla u wa dai dawai ya ka na pharmacy. Kani ka bru toh kawa da ot kjut lymeiñ, wei da lai ko ha katæ ka dukan dai dawai yow thied painkiller, khnang wa yow lait wara ko ka u kjut. Tangwa hei thaw wow e da i painkiller, utæ u wa dai dawai ha itæ i thaw da e u ya ka da i dawai kuli wa tip kam i Sulfas. Ini i dawai Sulfas toh iwa khlan bor bha, wei da em leh kiwa dih ya ini i dawai yow pynyap pyndaki ya ki de, namo suicide, khamtam ha Ghaziabad. Iwa mut, ini i dawai wa e u ya katæ ka bru, toh iwa da jooh pynemkam kam i bih yow dih pynyap da lade. Kani ka bru toh kawa da tip pyrtuit kam ka Rekha, wei da mih ko na chnong Dharampuri, wei da lai ko 3 kilometer yow poi cha katæ ka dukan dai dawai wa em ha Jhabua District ka Madhya Pradesh, yow thied ya i dawai kjut lymeiñ, hantæ da yoh kylla ka pli da i bih. Ka Rekha ym tip ko yi i dawai e ki ya ka, mar ya dep thied liwan wot ka pli, wei mynda poi ha yung leh, ym pu em u dih ko ya itæ i dawai, tangwa hadien wa da dep ja miet ko, da dih ko ya itæ i dawai, wei da sdang i u ktah ya ka met ka phad yong ka, heiwa da kit dih booh ki ya ka cha hospital, tangwa da pyntip ki doctor wa ym em de ko heini ha sla khyndaw pyrthai. Kiwa ha yung ha sem yong ka da khana ki waroh chaphang iwa jia ya ka, wei da phah leh postmortem leh ya itæ i met yap ko, heiwa da chem kiwa da yap ko neidaw wa dih ko ya itæ i dawai kuli wa tip kam i Sulfas. Itæ i dawai Sulfas toh iwa da seal, namo iwa da khang u dai ya kiwon kiwon, kamtæ da mih ki jingkylli wa neiwon yoh ki ya itæ i dawai kuli, wei wa ileh booh ki ya itæ i dawai kuli wat hadien wa da khang u booh leh. Kamtæ, hei yatoh wa ini u tre dukan da chah kem u, wei dang thooh ki leh sa ya u wa dai, u wa em kti wow e ya itæ i dawai ya ka Rekha, iwa da chim ya i jingim wa kordor yong ka. Tæ paidbah da ya husiar bha, ham dih kulmar ya ki dawai khlem da pait pyrtuit, ne khlem da kylli bniah ya kiwa dai. Wa jooh jia hi kamtæ neibhah kiwa dai leh ki bru hi, mynda em i por wa boon kam ne boon pyrkhat ki, boi daw em i por wa bakla ki u e dawai ya i. Kamtæ, da ya check bniah bha chwa u dih, khamtam ha kini ki sngi wa katni, ye phi leh u phah check ha ki khon yong phi ha Google. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chiboon.